Bonita reseña en náhuatl, Fiesta del Elote. Tomás Reséndiz Obregón y a continuación, Eddie, vamos a escuchar su reseña. Bueno, noche como se que pane Atepecuexutla, Tocniwa ne Chinalpi Mirador, Guanatocano Campa que Pasintli Tetechuali, Kilia Tocniwa Neni Campa Guatanamaca, Guatequinco Juante, Tequelhueya Sintli, Nechisinti, Yani Catipanotoque, Taque Catipanotoque, Tequichihuata Tlaxcali. Solamente se tlaxcali, o sea chinaca, ya no va a toque. Waka, china ixtlapolvica, talo pegue toque se náhuatl, que quituato maestro tamachticawa, y que nos llama maestros, más que el cahuaca tucunewa, más y ejicoca te huele nahuacamati, más que nemachti cunewa. Waka ya no mechuyolmelawa, wanama panos de Tepozcahuayo, Tihualica se ome elot, campe nojante, tistotia elot, se elot, se cantela. Cantela tiquiliano bate tiquiliaca coyocamanale, vela. Ya no para Tihualica ne tuampoyoa, tehualoe ne chinantle, ni mechunemitia campe gualoe. El Colonia Mirador. Ya no para Guacanama, Tupanahuatcawa, noche de delegados, cada se chinante que gualica, no patanahuatiquet, máquina y el coneme, mamo machtica, mami totica, para que no ashhuelcawas, ya que tu tanahuatcawa como nahuatzini, ni cada exentilito, que ya José Sandoval.